Soi yo que nun tengo nada contigo y faesme la vida imposible. Si me llego a casar contigo, ¡ah, madre del alma! Bueno, si me llego a casar contigo, a estes hores yá fai años que soi viudu. Prubi, díbesme tenelu. Pero, oye, oh, ¿por qué ye que yo te faigo a ti la vida imposible? ¿Por qué ye? Por charrana, que yes una charrana. ¡Civiella! Me caso nos diaños. Nin civiella, nin diaños, nin hosties en vinagre. Nesta casa, por tu culpa, non se puede facer nada ensin que vaigas a poner o to home el picu al amu. ¿Pero qué ye lo que yo pongo el picu al amu? Todo lo que yo faigo. Ai, nada me prestaría más. Pero sería un milagru el que yo-y pudiera decir al amu qué ye lo que tu faes. Porque de momentu y hasta agora, lo único que puedo decir ye que nun faes nada. Es un zaganazu de marca mayor. ¿Impórtate mucho eso a ti, eh? Que mírame a los güeyos. A ver, oh, hai que los tienes virolinos. Ai, qué cosines. ¿Qué, Rufina? ¿Qué quieres? Ai, ¿qué quieres? Quita esi gorro, que parece una moñica. ¿Qué más, muyer? Que subas los calzones, que los lleves siempre colgando. Bueno, y pídete el cuerpo algo